Tere, mina olen Sirel. Valge öö. Tänane öö on valgem kui teised, sest magad minu toas, kus tähed on jäetud põlema ja kapipraos sillerdab päike. Tänane öö on valge. Puhata ei tohi. Kogu öö on üks suur inspiraatio ja välja hingata ei saa. Mõnikord õhtul ärkad justkui unest, kui keha naksub tuttavalt, nagu tantsupõrand, mis lüli haaval sust eemaldub. Siis meenub, et on ka hetki, mil selgroog kannab hoopis rohkem kui põrand. Kuhu kaob tolm? Mässin pea pluusi kaelusesse, kõrv vastu maad, kuulan tolmu. Rull haaval hingeldan end keerisesse, püherdan jalgadega kehale hoogu, madistan põlvedega, ajan end kaardu, korjan end õlgadele, kolistan, naaldun, nihutan turjale, vajun külili, väändun, toetan end puusadele, nihutan, kooldun, libistan varvastega, ajan end joondu, kallutan kandadega, kihutan, möödun, pidurdan pihkudega, võtan tuure ja taandun, silitan päkkadega, tunnen, et koondun. Silme ees vihiseb, ei hooma mitmendal pöördel, olen kadunud ringi. Kuulan tolmu, silme ees vihiseb. Peaaegu ei näegi Saturni. Nüüd viimane luuletus on natuke metsikum, nagu metsik sõna peab olema. On metsanõia majas, sambla sees, silmasideme must tuba ja päris tagakambris, kus kepikesed korvikesed kiigub vana taat, ümber marliloor, võrk kestev kiik ja laud. Tema klaasistunud silmadest, nüri noaga, lahti lõigatud laugude vahelt, nõrgub piima, mis katab vana naerusuise sammal habeme, kihiga, mis muudab selle aegamisi mõruks põdrasamblikuks. Kes ütleb, mis ta näeb? On pikast silmade hõõrumisest vist puru läinud silma, sest metsa all on 2 väikest sinimusta täppi, ümber noored, valged murumunad, pime tähnipidi mullas. Kes ütleb, kas seal metsa all on õige udu, kae või sajab lakkamatut seenevihma? Aitäh! Aitäh, Sirel, väga hea oli sind kuulata.